Хас биирдии киһи төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх уонна дойдутун таптыыр буоллаҕына, ис сүрэҕиттэн кини сайдарыгар кыһаллар. Оттон билигин биһиги бүгүҥҥү биэриибит геройа бу Горнай улууһун баһылыга Никита Викторович Андреев. Дьэ кырдьык, дойдуһа киһи диэн кинини мин ааттыам этэ. Бэйэтэ Бэрдьигэстээххэ төрөөн-үөскээн, онно улаатан, бу Горнай улууһугар хаһыс да сылын баһылыгынан олорон улуус сайдыытыгар бэйэтэ сүрдээх улахан кылааттаах. Онон кини бүгүҥҥү биэриибитигэр ис дьиҥин арыйаммыт, кини туһунан кэпсиэхпит. Быыстатан һин биир ханнык эрэ түгэҥҥэ анаан-минээн тохтоон сиэр-туом ыытан барарбыла. Хүбүлэттэрбитим ону буллаана били сорохтор сигналлаан иин ааһаллар дии. Ону тыаһааман диэх курдук эппиттэрэ. Ол иһин буллаана хэмэ оҕустук Дьоллоох Дьокуускай куорат сиргэ киирдибит диибит. Эбэтэр дойдубутугар кэллибит диибит. Оннук. Дьэ бу оскуолабыт эн үөрэммит оскуолан бэйэтэ маннык буоллаҕа дии. Билигин Бэйэтэ хаҕаланыаҕыттан маннык бу буллаана 300 миэстэлээх типовой оскуола. Бастыы класска чамыныйда. Мин бастыы класска манна ийэм уонна аҕам иккиэн учууталлар. Ийэм булана физика учуутала, астрономия учуутала, аҕам математика, информатика учуутала. Олох точно наукалар эбит. Оннук. Аҕам буллаана Бастакыннан бу биһиги улууспутугар компьютердары аҕалбыт киһи буолар. Саҥа информационный технологиялары. Ямаха компьютердар кэлбиттэрэ. Онуттан оҕолору сыһыаран оонньотор этэ. Ону киһи барыта Виктор Касьянович диэн үчүгүйдүк билэллэр этэ холобур. Оонньоорор этим буолбатах. Усан оннук интэриэһинэй була. Аҥа компьютерный оонньуулар. Аҕам аатын үйэтитэр курдук киберспортивный күрэхтэһии тэрийэбит. Хаһыс да сылын. Онон буоллаҕына ыччаттар син биир билигин компьютерга үчүгэйдик сыстаннар оонньууллар. Онон буоллаҕына баҕардар кимнээх эрэ өссө үчүгэйдик сыстаннар саҥа технологияны үчүгэйдик баһылааннар өссө хайдыахтара диэн токуйдуубла. Гимназиябытыгар эмиэ киэн туттар биир дойдулаахпыт Баһа-Баһыс Филиппов аатын иҥэрбиппит. Баһа-Баһыс бэйэтэ киһи быһыытынан уонна наука үлэһитин быһыытынан, халайааччы быһыытынан киһи холобур оҥостор киһитэ буолла. Онон буоллаҕына гимназистар кини олоҕун үөрэтэннэр инник чыпчаалга тахсан иһиэхтэрэ диэн улахан эрэллээхпит. Манна булан холобура бу подгруппа курдук омук тылыгар Мария Николаевна Лукина үөрэппитэ. Уонна Дина Анатольевна Павлова диэн Россияттан кэлбит биһиги халыйааччыларбыт. Үтүө күннэн экспериментальный диэн аатара булуо, так булана үөрэнэр курдук үөрэнэллэр. ФГОС туоҕун барытын Ол гынан баран уратыта диэн бу уолаттар үөрэнэллэр. Биир да кыыс суох батта. Этэҥҥэ оҕолор. Үчүгэй бааты үөрэнин. Физика учуутала бэйэтэ. Уонна Россияҕа бастыҥ учуутал конкурска баран финалист буолбута. Онон булаана өр кэм кэнниттэн бу Хаха иһириттэн итинник финалга тиийбит бастакы биһи улууспут ыччата буолбутуттан биһи эмиэ киэн туттабыт. Михаил Андреевич дьиҥэр төрүттэрим Горнай улууһуттан төрүттээхтэр диэн өйдөбүлгэ манна кэлин үлэлээбитэ. Кини буоллаҕына аҕата Холоҕон нэһилиэгиттэн төрүттээх. Силээн диэн сиргэ олорбуттар Алексеевтар. Гимназия үөрэҕэ олох олус үчүгэй. Манна үөрэтэллэр күн аайы. Доп занятие ыыталлар. Улуус салалтатын төһө билэҕитий? Улуус баһылыгын кытта сэнэн хайдах ситимнээхтик үлэлэһэҕитий? Улууска биһи үчүгэйдик сыһыанабыт, акция ыытабыт, ыраастыыбыт, паркабытын, үрэхпитин иин баран ыраастыыбыт. Мас олордооччубут иин. Гимназияҕа, оскуолаҕа хайдах тугун сөбүлээн үөрэнэҕин? А то режимин иин тох вуттар иин олох тох көмөлөһөллөр олох. Дьэр Арслан, бу улус гимназиятын үөрэнээччитэ буолгунан тоҕо киэн туттаҕын? Мен Никита Викторович классын үөрэнэбин диэн будущий лидеры. Он өссө ити класс, это бу класс старостата буоламын диэн. Манчаары оонньуутугар тутуллубута. Федеральнай анал программа үбүлээһинэ көмөлөспүтэ манна. Тон биһиги улууспутугар маннык улахан баараҕай объектартан биирдэстэрэ буолар. Үс волейбольная площадка биир кэлим турар кыахтаах объега буолар уонна бу биир уратыта диэн ити скалолазание хайысхатыгар ол анал тух оҥоһуллубута. Онно то иккис этээһигэр бокса рингэтэ мэлдьитин турар зала бар уонна тренажерный зал бар. Онон буоллаанаттан бу элбэх киһи манны Тоусанан биһиги ыччаттарбыт спордунан иин дьарыктаналларыгар улахан көмөлөөх буолла. Дьон олтой үчүгэйдик сылдьар уонна буоллаҕына биһиги улууспут хамаандата араас атын көрүҥнэргэ барытыгар ситиһиилэрэ элбээтэ диэн бэлиэтиибит. Бу үллэрээ күн ГТО туттардым. Алта көрүҥү барытын кыһыл көмүс нормативын оҥордум диэмин үөрэбин. Эҕэрдэлиэххэ. Махтал. Кыһыл көмүһүнэн туттарар диэн мээнэ киһи туттарар Бут манна сыаналаах баҕайы ыарахан. Барыта бодобуоһунан подвозной диэби курдук. Бу холбура дюшабыт буллаҕына Агеев Александр Александрович аатын сүгэр. Кини булана бокса тренердарыттан республика биир бастакынан эмиэ хаҕалаабыт киһи буолар. Ол иһин кэмигэр балана горнайдар бу боксаҕа үчүгэй элбэх ситиилэрдээх районунан биллэбит. Билигин баланаттан аан дойду таһымнаах судьуйа Румянцев Семен Семенович биһиги улууспут эмиэ боксера кэмигэр Билигин буолан эмиэ ити үлэтин ыыта сылдьар. Элбэх күрэхтэһиилэр баралларыгар итинник эмиэ судейскай өттүгэр эмиэ үлэ барыан наада эбит диэммит. Манна буолана бу Валуев кэлэн ити баттаабыта. Көрөрө хайдаан. Манна душевой ин барытын олох үчүгэйдик үлэлэтин диэн кэпсэппиппит ол иһин буолаанатон этэҥҥэ барыта үлэлии турар. Экономист үрдүк үөрэх бүтэрэҕин ФИИ дуолата? Финансово-экономический институт, мировая экономика диэн. Онтон үлэҕин оччоҕуна мин внешних связей. Министерство внешних связей үлэлээн хаҕылыыбын. Онтон булана кылгас ый курдук подведомственнай тэрилтэтигэр үлэлиһдиибитим. Онтон булана ол все-таки производство үлэлиэхпин наада эбит диэн мин ол сахалыкка тиийдэҕим дии. Онно экономиканы? Онно бастаан отдел торговли специалиһинэн хаҕалаабытым. Экономист-нормировщик диэн. Онтон экономист по труду, экономист по ценообразованию, онтон начальник торгового отдела буолбутум. Онтон начальник экономического экономической службы диэн этэ. Онно ол онно кыдьаммын бу манна кэллэҕим. Петр Николаевич ыҥырбытыгар. Первый замынан бастаан Первый замынан билии кэлбитим аа. Онно ол Хакабулка уже почти уонча сыл үлэлээбитим. Оччоҕуна эн улус баһылыгынан уонтан тахса буолбут дии. Аа, тун 2013 сылтан талыллан үлэлиир Бу буоллаҕына стрелковый комплекс Бэргэн диэн биһиги Горнай улууһун дьоно будьаннаан уонна оҕунан ытыыга отой утумнаахтык урут уруккаттан дьарыктаналлар биһи дьоммут хахалартан биир бастакынан будьаннан ытыыга международный класстаах маастар Николай Николаевич Лукин диэн бар. Уонна оҕунан ытыыга булана Баһылай Антонович Михайлов диэн эмиэ тренер быһыытынан биир бастакынан ох хайысхатын тиһаҕалаабыта. Бу объект уратыта диэн буоллаҕына иһинээҕитин тренердарбыт бээлэрэ уруһуйдаабыттара. Биһиэхэ маннык наада диэннэр. Баһылай Антонович Михайлов диэн бу бастакыннан ок саа хайысхатын биһиги улууспутугар хайыннарбыт тренер буолар. Уонна буоллаҕына ол кэнниттэн ити Олимпиадаҕа тиийэ биһиги ыччаттарбыт холобура бардахтара дии. Республиканская специализированная школа быһыытынан тэриллэн үлэлии сылдьар үс хайысхалаах оҕунан ытыы, буддьанан ытыы уонна тустуу. Тустуу эмиэ бар. Тустуу эмиэ бар. Осип Викторович Михайлов директор быһыытынан үлэлии сылдьар. Ол иһин буолан отон кэккэ улуустарга филиаллардаах холобур быһыытынан ити Томпо улууһугар филиаллаах ол иһин буолан ити Томпо буддьунан ытааччылара хорохторо бу школа нөҥүө Ол ата улуус кэнэ атын улуус кэмэ филиал арыйан. Филиаллары арыйталыан сөп. Оннук эмиэ практика бар. Бу охчуттар кэннэрэ. Раулун олор. Үтүө күннэ. Бу буоллаҕына биэһин миэстэлээх интернаттаах. Таһыгар. Бу кэккэлэһэ аттыгар турар. Ол иһин буоллаҕына атын улуустан, нэһилиэктэртэн кэлэннэр манна оҕолор эрчиллэллэр уонна кыһыннары бу манна биэһинчэ түрдүнчэ метраҕа холобура ытар кыахтаахтар. Бүгүҥҥү күҥҥэттэн дохсуҥҥа эрэ били 70 метрэ холобура ытыахха сөп диэбит курдук. Роман Романович Пахомов бу объегы туттарыытыгар игин барытын этэргэ үллэспи хайаабы киһи буолбут дьэр. Бастакы тээһи буоллаҕына булдьаны тыган аллаах. Оннуттан иккистээх бу оҕо аллааҕына галерея. Тете үс тыһыынча квадрат метрлээх бобиэх бэйэтэ. Хас оҕо үөрэнэрий? Тааманны буоллаҕына билигин аҥар окко холобура аҕа уонтан 100 оҕо сылдьаллар билигин оҕолор. Ок аҥарда соккоре. Уонна буоллаҕына бу туохха эмиэ биир оччо оҕо булдьана тыгаччар. Сөп, ону таһынан буола биэһэн миэстэлээх интернаппытыгар буоллун республиканскай интернат. Онон буоллар 2 тыһыынча сүүрбэ кыһылаах интернаппы киирбитэ. Ол балаҕан ыйыттан биһиги манна биэһэн оҕон төрдөн биэс оҕо. Кэлэ манна уже үһүс сылларын эрчиллэн дьаллар. 16 улуустан кэлэн эрчиллэллэр билигин уже элбээтилэр. Онон ону таһынан Якутскай куорат, оннуттан бу центральный улуустартан кэлэннэр. Оҕолортон манна талааннаах оҕолор мунньаммыт били манна эрчийэбит онно хайыҥы бириэмэтигэр били тренировочный туох лааҕыр ыытабыт. Именно били туох оҕолору сүүмэрдээһин курдук булар икки үс сезон буоларын туйбут. Мэс ыйтан хаалынар онно мэс ыйа одуйа уонна атырдьаҕыйа. Ол үс сезоҥҥа оҕолорбут отбордаамарыммыт бу балаан ыйтан үчүгэй оҕолор манна үөрэх киирдик киирэннэр. Биһи бу бириэстээххэ баар оскуолаларга киэрин үөнэн киэн барар. 5 метрэлээх арена диэн. Ол онтон туран 5 метрэлээх ити ити бу туохтар тураллар ди маҕан. Да да да. Итинтэн хагалааннар ол малокалибернай нарезной ботур тугунан туохапканан тылылар була. Олимпийскай көрүҥнэр буоллахтара ди. Уонна булана бу туоҕунан пневматиканан булаҕына бистилиэтинэн уонна буддьаннан сааннан холобура ытыалаһыҥҥа маннык бар. Олимпийскай күрэхтэһии кэнэ эмиэ маннык же оборудование. Үчүгэйдик дьаһаннахпытына Олимпиадаҕа баран эмиэ кыттар кыахтаахпыт диэбит. Биһи хаамай соһуйбуппут даҕаны, үөрбүппүт даҕаны ити Манчаары оонньуутун арыллыытыгар Россия спордун министрэ уонна президент Олимпийского комитета России Поздняков эккен кэлэхтэр. Матыцын уонна Поздняков эккен кэлэллэр. Айсен Сергеевич кыттыыны ылар. Ол иһин буоллаҕына улахан таһымнаах тэрээһин буолбута диэн күн бүгүҥҥэ ыллаһаныыбыт. Уонна Ото ити Россиялар этэллэринэн Минспорт уонна Олимпийскай комитет итинник бииргэ сылдьыбыттара бастакы тэрээһинэ этэ дииллэр. Эбит дуо? Ону биһи эмиэ соһуйбуппут. Ол кэнниттэн дьэ бииргэ постоянно ник сылдьар буолбуттара диэн. Кэпсэбилигэстэхтэ хаалым диэбит. Эмиэ хаха эриттэн хааланна диэн оннук эмиэ диэн этэллэр. Үллэрэ аһыл Бэрдьистээх нэһилиэгэ конкурска кыттыбыта. Формирование комфортной городской среды конкурска кыттан 5 миллион солковайы ылар иһитиспитэ. Бу булаана Дальневосточный федеральный округ иһинэн анаан-минээн ыытыллыбытыгар Минстрой Российской Федерации үбүлээһиннэн бардаҕа дии. Һэрии бэтэрээннэрин ааттара барыларын киэнэ киирдэ. Ото билигин даҕаны хорохторун өссө көрдөөн була сылдьабыт. Инники 800-тэн таха диэн этилэр, билигин 900-тэн таха диэн буолла уже. Ити атын хиртэн иин барбыттар ин бааллар эбит. Оннотон бу биир эмиэ киэн туттар объекпыт. Бэҕэһээ мунньахха Вильям Ачарович маны холобурдаабыта. Т-34-ни бу биһиги рационализатор, сварщик Павлов Захар оҥорбута. Герой Советского Союза Лонгинов Владимир Денисович Уус Алдан. Инники бу Владимир Денисович аҕата Атамайга үллэһиртээти Бэскөлгө. Ону буллаҕына кини манна төрөөбүтэ диэн эппиттэрэ. Онтукатын буоллаҕына ити оҕолор экспедиция оҥорбуттара. Ол экспедицияҕа буллаҕына кини Томпо улууһугар, Дьокуускай куоракка, Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии сылдьыбыт эбит. Ол үлэлии сылдьан буоллаҕына бэйэтэ анкетатыгар Бэс Күөлгэ төрөөбүтүм диэн суруйан хаалларбыт. Дьоно Уус Алдантан көһөн кэлэннэр манна үлэлииллэр. Уонна ол кини төрөөбүтүн кэнниттэн Уус Алдаҥҥа эмиэ көһөллөр. Тандаҕа. Онон буоллаҕына холобура ити Герман Контоев курдук холобура диибит. Биһи Герман Контоевы бары горный киһитэ диэн билинэбит. Ол гынан баран докумуонунан көрдөххө төрөөбүт сирэ Хабаровскай. Оскуоланы бүтэрбит сирэ Мээ Хаҥалас. Ол гынан баран киһи барыта Контоев Герман горнай иччата буолар диэн Маҕарас. билэр була. Оннук же холоро Булунгинов киһи барыта кини Уус Алдан диэн билинэр, ол гынан баран били документально диэби курдук бэйэтэ да суруйбутунан ол төрөөбүт сирэ. Биһиги үлэ күүһэ хаһыаппыт улахан баай үлэни ыытта. Кыа хааннарын тоҕон хорсуннук сэриилэһэн диэн кинигэ 2 тоннаах кинигэ таҕыста. Биирэ 75 сылыгар таххыбыта, биирэ буоллаҕына бу 10 сылыгар таҕыста. Онно ити Министерство обороны архивтара арылланнар туох баар биһиги улууспуттан төрүттээх ветераннар боевой наҕараадалара туох иһин кинилэр ол наҕараадаламмыттара наградной лиистэрэ иһин барыта ол онно киирдэ. Ол иһин буоллаҕына ити наһаа улахан суолталаах. Мин холобура эһээм Касьян Касьянович эмиэ Слава орденын кавалера, медаллэрдээх, за отвагу медаллээх, за освобождение Варшавы медаллээх. Ол кинигэҕэ ол барыта тиһиллэн үйэтитилиннэ. Онон буоллаҕына Үлэ күүһүн хаһыатын редакторыгар Баһылай Диска уонна кини коллективыгар улахан махталлаахпыт. Хэмэн Петрович Данилов аатынан орто оскуола кэллибит. Тыа сиригэр бүгүҥҥү күҥҥэ хаамай улахан оскуола диэн буолар. 505 миэстэлээх оскуола. Оттон оҥорорбутугар буоллаҕына, бу республикаҕа бастакыннан муниципальное частное партнерство механизмынан тутуллубут оскуола. Билигин даҕаны биһиги бу объекпытыгар төлөбүрбүтүн төлүү сылдьабыт. Отон ипотека диэбит курдук. Основной өттөтөн төлөнөн бүппүтэ. Билигин сүрүннээн булана содержаниета уонна кыралаан ол туохтара төлөнөр. Көрүҥ олох бахаслах кибит. Үндүрээхов. Үндүрээхов кибит дии. Бу үчүгэй диэн буолана холобура ол бэйэтэ мини стадионнах уонна бу Аал Лук мас олоҥхо ыһыаҕар оҥоһуллубута биһиги Ол ону эмиэ манна арчылаатын диэбит курдук. Ата улуус биир эмиэ биир сүрүн бэлиэтэ буолла. Сүрүн бэлиэтэ. Түүҥҥү өттүгэр уотунан тыктарыылаах Оҕотох объектиэхэ. Билибит киһиэхэ. Кара ол оҕолору ыстыҥыр. Да бу оҕолор наһаа билэллэр эбит дии. Эйигин. Авто үллээбитим ырааттаах дии курдук. Уонна буолана бу оҕолор кытта сыһыаны хайдах кысса. Ото үчүгэй. Ото оҕолорго уссанан киһи мэлдьитин үтүө сыһыаннаах буолуохтаах дии саныыбын. Оҕолор биһиги кэскилбит була. Хэттэ үһүстэн тахха оҕо үөрэнэр. Ол иһин балаана ол иһин балаана ити гимназия объега өссө тутуллуон наада диэбит өйдөбүллээхпит. Оннуттан атын да районнарга көрдөххө хамсааһын бөҕө бара турар. Оннук оннук. Оройуон ахсын хамсааһын бар. Ала чуо Горнайга эрэ итинник үлэ ыытыллар диэтэххэ сыыһа буола. Оннук оннук. Онон боллаанаттан биир тэтиминэн баран иһэплэ. Бу Харбах деттин көһөрүү программа буолуо дии. Переселение программатынан. Мин бэйэм үөрэммит оскуолам була дии. Хэмэн Петрович Данилов аатынан орто оскуола. Ол иһин буланы биир ытык иэспин толорбу курдук ханна сылдьабын. Бу оскуола дьиэтэ үлэҕэ киирбитинэн. Оннуттан Айсен Сергеевичка улаханнык махтанабын. Кини ГЧП оскуолаларын быыһыгар бу соҕотох биир оскуоланы муниципальное частное партнерство быһыытынан ол кэмҥэ быһаарыы тахсыбыта. Уонна этэҥҥэ үлэ киирдэ. Онтон бу салгыы ити атын оройуоннар эмиэ ити хайысханан үлэни ыыта сылдьаллар. Хайдах эбитий? Муниципальный частный партнерство. Онтон холобура бастаан хайдара утаа ыарахан курдук этэ. Тоҕо этаххына холобура удорожание барар, оннук маннык индиэн этэ. Онтон балаана били токуйдаан көрдөххө ипотека курдук эбитчэ. Зато били этэргэ объекпыт бар. Онно оҕолор уже үөрэнэ сылдьаллар. Ол гынан баран кыралаан иһин биир төлүү сылдьабыт. Уонна иһин биир инфляция барар, сыаны ыарыыр. Билигин буоллаҕына холобура бу объект хачытыгар маннык киһи кыайан уже дьаһаммат. Онон буоллаҕына хөпкө дьаһаммыппыт кэмигэр диэн токуйдуубун холобура. Онон буоллаҕына ити билигин эмиэ итинник курдук механизмнарынан ити объектар тутулаллар, муоста тутуллар холобура. Ону наһаа ыарахан буолла, туох буолла диэн ити элбэх паа киһи эмиэ бээлэрин санааларын этинэллэр. Ол гынан баран муоста тутуллан хааллаҕына отой кыһалҕа туораабыт курдук буолуо. Уоннатан кэлиҥҥи өттүгэр син биир ол ороскуоттарын киһи уйунар кыахтаах курдук буолуо. Кыһалҕата ордук элбэх уустугу уонна ыараханы оҥорор дьиҥэр. Ону биһи дьоммут сөпкө өйдүөхтэрэ дии саныыбын уһунугар. Үтүө күннэн күндү коллегалар. Бүгүн булаана биһиги кормопроизводство программатын туһунан мунньахпытын ыытабыт. Сирим улуутун курстарыгар республика конкурсугар кыттаммыт үбүлээһини ылары иһитистибит. Бэйэбит өттүбүтүттэн эмиэ үппүт балачча баар. Былааммытын быһыытынан ыһыы үлэтин, күрүө тутуутун уонна техника тылыһытыгар, сиэмэ тылыһытыгар оттон хайысхаларынан. Биһи билэрбитинэн, Горнай улууһа республика улуустарыттан биир бастакыннан диэххэ дии. Ити граннарга кыттыы, ити субсидияҕа киирсии, ити ити өттүтүгэр буоллаҕына хайдах эрэ инники оҕо сылдьар диэн билэбин. Уонна бу Никита Викторович хамаандата эдэр дьон итиннэ күстээхтик үлэлэһэллэр диэн. Итиннэ хайдах туох кистэлэҥнээххит? Биһи манна бар дьон олоҕун тупсарыытыгар оҥорор услугаларыгын хайыннарыахтаах буолар улуус киэнигэр. Биһи хаҥа тупсаҕай условия тэриллэр маҕаһыыннарын хайыннарабыт, оҥорон таһаарыыны биһи республика үрдүнэн үс сыл подряд инвест рейтинга бастакы миэстэ ыла сылдьыбыт. Ол аата туоҕуй диэн инвест рейтингэ бу предпринимательство сайдыыта табыгастаах условиялаах улуустара диэн олонно тахсар. Самое главное уонна критерийэ диэн бу анонимный опрос предпринимателей диэн буолар. Холобур ол оценкалыыр дьоннор предпринимателлэри хайыыллар, анкеталыыллар анонимно. Ону ол хаамай улахан туга буолар весовой коэффициена, ол иһин биһи ыаналыырбытынан биһи предпринимателлэрбит биһи үлэбитин сөптөөхтүк сыаналаан биһи бастакы миэстэҕэ тахсабыт. Тоочутахына биһи баһылыкпыт предпринимателлэр кытта олох маннык туохтук үлэлэһэр. Тесно үлэлэһэр уонна бile постоянно приемнуур, туох эмит вопростаах буоллахтарына кэлэн киниэхэ обращайся гыналлар, биһи аһаҕаспыт, ким баҕар кэлэн сөп биһиэхэ. Мин маннык арыйаары гынабын, мин маннык гынаары гынабын, хайдах дальше барабыный, тугу гынабытый диэн курдук. Холобура, Ол проекттар өттүлэрин этэр буолахытына биһиэхэ бастакытынан федеральный бизнес-инкубатор тутуллубута федеральный хаччынан холобура. Оннук диэн оҕо да буллаачы республика хаччынан тутуллар этэ, но Министерство предпринимательства предлагает дата. Урут нэһилиэктэргэ тутуллубат это бизнес-инкубатор федеральный хаччынан, но баран көрүөххэ диир буоллаа диэбит да. Ону баһылык барыахха диир. Да биһи буоллааны хадан бэрээдэккэ хуох биһи кырабыт иин диир буоллаа диэн ыыттыбыт заявканы уонна ыллыбыт. Уонна биһиэхэ билэн бизнес-инкубаторбыт үлэлии турар онус сылын. Дьон кэлин өйдүүр билигин востребованный баайа. Онча резиденнаахпыт. Ол ата Никита Викторович хадьар маннык эрдэттэн эрдэ көрөн иһэр. Постоянно мен мен постоянно хайыр хатан буолуға хатаммат диибин. Биһи прагматиктар бу буолла. Ону кини хуох хатаныаға даже споригына бытын, онно хим бир хатанар. Стратегия бытын эме ылынар бытарын ха улхан планнары турордум диибит. Диир он асылла халыннахпыт. Ону билейин көрдөхпүтүнэ барыта туолан иһэр курдук. Холобура. Онно хаджан биле хуруйуохтаахпыт, суруйастахпыт. Обязательно стратегия бар булуохтаах улууска бу ыһылларга. Ону хуруйдубут. Аха, Никита Викторович эмиэ хайыр булла, бээтин көрүүтүн этэр, хайыр, онук. Хада маннык бу баччаһыл устатыгар баччылбаҕа оҥоруохпутуй диэн соһуйабын булла димин. Онно били хаччы кырынчы, кыллы хуга инди курдук. Онтон онтон же 5 сыл буолан баран көрбүппүт, барыта как будто бүлэҕэ киирбит курдук. Ити Манчаары уонна онньуулара биһиэхэ драйвер развития буолла. 5 миллиард курдук хаччы эргийдэ ол Манчаары ньуутун туһугар социально-экономическай сайдыыбытыгар уонна федеральный конкурстарга эмиэ элбэх баайынан кыттаммытыллыбыт формирование комфортной городской среды, спорт норма жизни, комплексное развитие сельских территорий индия курдук. Итинне бартыгар каллар эбит да, эти федеральный таһымҥа. Кылбы документ онно эрдэттэн Самый сүрүнэ туох ирдэнэрий? Онно арааһынай министерстволартан проектно-сметный документация бар буолуохтаах, эрдэттэн оҥоруохтаахын былаайдан тукайгын, онно мен, конечно, хаччы наада, ол иһин онтукайгын үчүгэй проекттаан оҥоруоххун наада, уонна нэһилиэнньэ поддержката диэн баар буолуохтаах элбэх проекттарга билигин наһаа элбэх оннук требуйданар буолла. Олору бу чахчы нэһилиэнньэ наадыйар проекттарын бу улуустар, нэһилиэктэр олоххо киллэрэллэр диэн. Ол иһин онно опрос оҥоробут уонна сорох проекттарга уже нэһилиэнньэ кыттыһыыта уже требуйданар. Никита Викторовичтан 11 сылтан үлэлиибин. Аха, оннотон сылын аайы бile бу баһылыкпыт сөптөөхтүк дьаһанар эбит, киэҥ көрүүлээх эбит диэн каждый раз убеждаюсь. Киэргэппэккэ тэбин Никита Викторович кэми, ол эн алайын олорор кэмҥэр улус хадир биллэ тубуста диэн, бир бастакынан солгут да кэллэ, иннигынан нэһилиэк иһинээҕи тутуулар даҕаны кэргөстүүлээхтэр эн архитектура эйгэтин үлэлиир киһи быһыытынан холобура туох болҕомтону уураҕытый уонна маннык туох эрэ биир стиль диэби курдук иһин биир бар буохтаабы дьэ. Аха, биһиэхэ буоллаҕына бу китэһинчэ китэһинчэ хүрбэ сыллаахха бу Дэстээх нэһилиэгэ дизайн код диэн оҥотторбута. Бу буоллаҕына биһиги бу туох баар общественный пространстволарбытыгар уонна бу бэйэбит индивидуальный предпринимателлэрбитигэр эмиэ бу дизайн кодунан үлэһэҕэ тиэмит оттон нэһилиэнньэҕэ даҕаны бараларыгар оттон тарҕапыппыт. Ол дизайн коппутун бигэргэтэн бараммыт. Онтон уонна ол кэнниттэн оттон бу формирование комфортной городской среды диэн конкурстарга кыттаммыт үбүлээһин көрүллэн бу общественный пространстволар тутууларыгар проектаннарбытыгар эмиэ бу дизайн кодунан хайаан даҕаны туһаныахтааххыт диэммит онтон бу техзданиебытыгар киллэрэммит барытын ити именно биир стиллээх буоларын үлэлэһэбит. Эдэр специалист буолан кэлбиккин дии манна. Хаан кэлбиккин? Мен буллаҕына декабрьга иккитэ бөтө сылга вакансияны көрөммүн туохпун оҥорон табын резюмебин СУФУ горный институт горный инженер диэн бу иннинэ буллаҕына момолугар билиижибитим эми улуспар төрөөбүт улуспар эмиэ тутуу өтүгэр Очо Моматтан кэлэ дьон диэн. Моматтан кэлэн аттан ол олорор сирбинин харчыаннар хайаан олор общага боландар. Условия оҥорон биэрдилэр. Условия атта барыта үчүгэй. Дьигэстээх кэл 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 дүлүлээ диye курдук. Тоҕо толлу. Бэрдигэстээх барыта бар олорорго чэпчэки Условия барыта бар. Суол үчүгэй. Суол үчүгэй, гааһын бар, интернетин бар, эдэр киһи олороругар, олох оҥосторугар диye курдук чэпчэки. Халыхан алахан да. Бар, дальше лидер план бар. Төле либип бу. Та миннях миннях булла дичи ти хасып минняга ха бу барсылар бит. Ото кормопроизводство программата диэн бар. Техническое министерство Хаһыс да сылын ити программаны олохтообута улахан көмөлөөх буолла биһиги улууспутугар. 290 километр бүтэй тутуллунна ити программанан. Уонна 400 гектар сир оҥоһулунна. Уонна техникалар атыылаһылыннылар. Нэһилиэк аайы толору механизациялаах бригадалар баар буолан эрэллэр диэн көрөбүт. То быйылгы сылга теми конкурска кытынныбыт. 5 миллионтан тахха холкуой республика бюджетыттан конкурс быһыытынан ылабыт. Оннотон улууспут бюджетигэр 10 миллион холкуой көрдүбүт. Онон буллана 15 тен тахха миллион солкуойга те үлэлэр битин сүбэлэстибит. Быйылгы сыллааҕы планнарбытын. Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын орляталара балларда! Дьэрэ дохсун ытыстыһынан көрсөбүт уонна эҕэрдэ тылы биэрэригэр көрдөһөбүт биһиги улууспут баһылыгар Никита Викторович Андреевка! Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар, эһигини барыгытын үөрэх дьыла түмүктэммитинэн ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Аҕата Виктор Касьянович диэн вообще улууска улаханнык биллэр үөрэппит оҕото да элбэх эбит, билэр дьонноро да элбэхтэр эбит. Олус убаастыыллар этэ. Билигин Виктор Касьянович диэтэххэ киһи барыта сырдыы түһэр. Оннук сүрэхтээх, оннук үлэһит, оннук дьон убаастабылын дириҥник ылбыт киһи. Ийэтэ Дора Никитична, конечно, мен ынырык сүрэхтээх үлэһит. Виктор Касьяновичтан наһаа дьиибэрдиэтим. Туох аттааҕын биирдэ сүрэҕэ дьигин да уох дуо диэн. Ну сүрэҕэ дьиэ оонньууга дьиэм дуо диэннээх. Потому что өссө сүөһүлээхтэр ус айыны быһа оттууллар уонна оскуолаттан саамай бүтэһик кинилэр таххаллар. Ус айыны быһа Виктор Кисянович оскуола өрөмүөнүн барытын иилээн-саҕалаан бэйэтэ босхо очолорго ыытааччы оннук дьоннор этилэр буоллаҕа дии. Никита то оннук эйгэҕэ үөскээбит киһи бары даҕаны наһаа сүрэхтээхтэр, наһаа үлэһиттэр, хара үлэҕэ наһаа эриллибит дьон олоҕу наһаа үчүгэйдик дириҥник токкуйдуур буолаллар, туох да тыла-өһө суох. Никита бэйэтэ олох кырардаҕыттан түс-бас баайы. Таах күдээринэ ону-маны истэ ээспэт. Темаҕа киирдэххэ, туох да боччумнаах баҕайытык олорон истэр уонна толкуйдуур киһи бэлиэтэ тугуй үөрэнээччи. Эбэһээт тугу эрэ ыйытыахтаах. Ити итинник диэбитиҥ оччоҕуна оннук буоллаҕына оччоҕо хайда буолар игин диэн. Ол сразу ити креативный оҕо оннук буолар. Буоллаҕа дии. Кини оннук этэ, оҕо сылдьан. Хас биирдии бөһүөлэк, хас биирдии куорат бэйэтин эбэтин кытыытын оҥостуннаҕына дьон олус үчүгэйдик онно астына диэбит курдук кэлэллэр. Ол хаҥа муостаадылы барытын маннык хайда эрэ үчүгэй бэрэдэктиир киһи ыныр үчүгэй сквер буолуон сөп диэн саныыбын. Айылҕата эн үчүгэй баҕайы. Бу пааркабытын иһин дьоннор наһаа астыналлар. Стадиоҥҥа элбэх паа киһи сылдьар. Оҕо бөҕө, ыччат бөҕө, дьоннор, аҕам да саастаах дьоннор. Никита Викторович, бу наһаа үчүгэй Матта үрэх үрдүгэр ити ырыаҕа ылламмытын курдук кытылга олорон харыйан ыр кэпсэтиэххэ наада эбит диэн. Чөматык оҥорбуттар эбит сөп. Дьэ ити туохтан хаҕылыахха? Эн төрөөбүт сириҥ оччоҕуна киҥин түспүт сирэ бу Бэрдьигэстээх кытыла. Бэрдьигэстээх. Оҕо сааһым барыта манна аастаҕа дии. Оҕо сааһым барыта манна ааспыта. Ити Алыҥах диэн түөлбэҕэ. Алыҥахха булана дьиэм утары масасых үлэлиир, билигин даҕаны үлэлии турар. Онно маннык туох булуус баар этэ. Ол булуус буорунан били көмүллүү буолан үрдэллээх. Онтугута үчүгэй баҕайы спортивная площадка курдук этэ биһиэхэ. Ол иһин буолан элбэхтик лапталаан, элбэхтик оонньоон, көрүлээн ол территорияҕа биһи улааттахпыт. Уонна Алыҥах диэн күөллээхпит, ровно биһиги дьиэбит аттыгар турар. Онно кыһыҥҥы өттүгэр улахан уолаттар хоккейдыыллар этэ. Ол хаарын ыраастааннар, буруота туруораан, диэбит курдук. Биһини кыралары үксүн боруотаҕа диэбит курдук. Наһаа тоҕон бууннаары гыннахпытына чэ давай иннигэр барын Оттон дьэ билигин бу баһылыгынан эн үһүс сроккар олоробун диэтин дии. Бу кэмнэр тухары холобура ордук үлэҕиттэн туохтан астынаҕыный, дуоһуйаҕыный, киэн туттаҕыный, ханнык түгэни ахтаҥый? Оттон хаамай дьон түмсэн үллэспит хамсааһына Манчаары оонньуутун бэлэмнэниитэ уонна ол тэрээһиннэрин ыытыыта буолар буолуо. Онно сиэттэрэн биһиги элбэх үлэбит-хамнаспыт ол оонньуу былааныгар киирэн ыытылыннаҕа дии. Маннаттан республика халтата, республикабыт илдахханнара өйөөннөр биһиги оройуоммут киинигэр, Горнай улууһугар элбэх үлэ ыытыллыбыта. Уонна бу федеральный суол асфальтированиета түмүктэммитэ, газ ситимэ тардыллан кэлбитэ. Примерно эти барыта биир кэмҥэ буолбута. Социальный объектар тутуулара арыый тэтимнээхтик ити кэмнэргэ бардылар. Ол курдук холобур ити Аһымаҕа, Орто Суртка, Бэрдьиэстээххэ, Маҕараска уонна бу Бэс Күөлгэ бэс оскуола тутулунна холобура. Ити 2008 сыллаахха бастакы оскуола холобура тутулунна ди. Бэрдьиэстээххэ. Онон былаана ити эмиэ дьон олорор, үлэлиир условията тупсара, оҕолор үөрэнэр условиялара тупсаралара иһин биир астынар, дьон астынар да. Никита Викторович, мин булааны эти кэтэн көрөҕүн булааһын бир үллии дьаҥын сеп уонна холору бу муниципальный сулууспаҕа биир опыттаах баһылык буолан быһыытынан Ыарахаттар иһин биир ханна үрэхтэр бааллар. Холобура, Бэс Күөлүгэр дьиэлэр умайыылара, ойуур баһаары киириитэ, бу Манчаары кэмигэр ойуур баһаардара, ууга барыы. Итинник айылҕа били тугуттан инник ыарахаттары хайдах арынаҕын? Оттон тургутуу курдук сыаналыыбын. Кэмигэр иһин биир туох диэххиний дьон түмсэр була. Итинник тастан кыһалҕалар үөскээтэхтэринэ. Баҕардар ол мин үлэбэр наоборот өссө ордук көмөлөөх буолбутум. Бу холобура баһаар хайысхатынан авиамониторинг ыытыллар. Ол көтө сылдьар. Ити Ан-2 манна взлетно-посадочная посадочная полосаҕа базаланар уонна сайын устата итинник маршрутuna сылдьан ойуур баһаарын кэтиир. Ити уруккаттан олохтоммут практика. Онон баланаттан кэлиҥҥи кэмҥэ республикабыт Ил Дархана правительствота күүскүллэһэннэр ити авиалесохрана үлэһиттэрэ, Якут лесресурс үлэһиттэрэ, лесопожарное формированиелар ахсааннара лаппа билиннэ. Ол иһин элбэх баһаардары тутатына инник хам быһааран иһэллэр. Ити кэпсээҥҥэр бүгүн күн устата холобура иһиттэхпинэ элбэхтэ ити конкурстарга кыттыы туһунан ахтыллар. Хамаандаҕыттан даҕаны иһиттэххэ федеральнай даҕаны, республиканскай даҕаны конкурстарга кыттыы. Онотон мин эмиэ холобура истэн билэбин бу Горнай улууһун дьаһалтатын хамаандата хадьары күстээх диэн. Оттон биһиги улууспут тастан киирэр үбүлээһинэ хуоҕун кэриэтэ. Ото хуох була малтаччы эттэххэ. Ол иһин биһиги булгуччу туора итинник конкурстарга кытыннахпытына үллээтэхпитинэ чоопсонун үбүлээһин кэлэр диэбит курдук хамсааһын тахсар. Ол иһин буоллаҕына уруккуттан оннукка активнайдык үллэһэбит. Уоннаттан биир хаамай үллэспит хайысхабыт бу общественный тэрилтэлэри кытта үлэ диэн. Общественный тэрилтэлэр дьон уопсанан олус инициативнай. Ону маны кыныахтарын баҕараллар, тупсарыахтарын баҕараллар, хамсатыахтарын баҕараллар. Ону били кэмигэр өйөөтөххө өссө кынаттанан өссө элбэҕи хамсатыахтарын сөп курдук. Кэккэ сылларга аҕыһынтан тахса миллион солкуобайы тастан бюджетный фондалартан биһиги общественнай тэрилтэлэрбит Араас проекка барытыгар ылар иһитистилэр. Ити ньыманы туһаннахпытына биһиги кыһалҕабытын да быһаарабыт, дьоммут проекттарын да олоххо киллэрэллэр уонна бюджекка нагрузка көҕүрүүр уонна олох тупсарбыта. Билигин манна стадиоҥутур күрэхтэһиилэр буолаллар. Буолаллар. Бу сотору Манчаары отборочная буолуохтаах оҕунан ытыыга. Бу быйылгы Манчаары Быйылгы Манчаары Таатта киэнэ. Бу эчиллэ дьылы туохха? Охчуттар быһа. Охчуттар, а. Традиционный ох. Ытан көрөҕүн да. Боробулаан көрөбүт да. Көҥүллээтэхтэринэ. Дорооболорун. Дорооболору. Хайын кэлбитинэ. Хайын кэлбитинэ. Үтүө күннэ. Хайа? Эччиллии бөҕө. Тыал мэһэйдиирдэ. Тыалга ми үөрниэхтээх буолуохпут. Оттоннук ээ. Көрүҥ барыта бар быһалаах көрөөл. Футболлааччылар да бааллар Футболлааччы да бааллар, бу легкоатлетикалар бааллар, бу футболлар бааллар. Республика хаама үчүгэй паркалаах бу Горнайга баар. Киэһинэ. Аннык па. Ханна даҕаны бу Хыантырга олох маннык чуп-чугас парка уоҕа. Бу стадион арыллыытыгар бастакы спорт көрүҥэ ох этэ. Хаҕаланыаҕыттан бу көрүҥ баар буолуохтаах диэн буолар буоллаа дии. Бу манна. Ата уонна ох охчуттар дойдулара Охчуттар дойдулара диэн. Хаастаах дьоннор, оҕолор, ыччаттар кэлэн манна дьарыктаналлар. Сырдай, мен сырда кампытын балтарай буолла. Үчүгэй бу стадиону тутан биэрэнэр ыччаттарга условия олохтоотулар. Стадион эрэ буолуо да, спортивнай уорҕайдар бөҕө бааллар. А так бэйэм баҕа санаабынан бэтэрээннэри былырыыҥҥаттан булдьанан тутууга дьарыктаан төрдөн чилиэннээхпин, общественный үлэлиибин. Күрэхтэһии бөҕө. Билигин буола бу хайыны көрсө диэн бу 31 чыһылаа эмиэ күрэхтэһэрэй дьэ бу паркабытыгар. Саха сиригэр буолла, Дальний Востокка уһуохтиир. Онно детсад оҕолоругар быйылгаттан республиканскай төрүт окко күрэхтэһии буолла дьэ манна Мэдиистээххэ. Ты Никита Викторович үлэтин хайдах аналыы? Оо, наһаа үчүгэй биһи баһылыктаахпыт. Биһи то дьолбутугар кэлбит киһи буоллаҕа дьэ. Дьарыктаммытын атты да? Балтараа буолла. Охтины вообще билбэт этим. Онтон дьэ күһүн хайдара эмискэ ытыахпын баҕаран тиийбитим. Уонна онто бу дьарыктана сылдьабын. Былырыын туохха Тааттаҕа бараммын абсолютно ылбытым. Бу традиционный охтор кэлин үчүгэй бааты оҥорор буоллар дии. Ол иһин буоллаҕына эмиэ интэриэһинэй баҕай хайысха быһыытынан. Прицел диэн суох. Ол иһин буоллаҕына бу маннык бэйэҥ примерно кыҥааҥҥын ытыахтааххын ба. Саамай ирдэбилэ буоллаҕына илиигин хамсатымыаххын наада. Уонна буоллаҕына бу ыһыктаргар просто маннык тардыахтааххын диэн. Сорохтор була бу маннык ыһыкталлар. Ол сыыһа дии. О, молодец. Бар. Бар. Никита Викторович тапта да? Көрдүт Он бир ыллаха киирбиппитсэ. А так бу молодежный квартал 2000 хетте тоҕус сыллардаха хаятаҕач үлэҕэ киирдэҕач. Ол кэмтэн ылаттаттан оһоҕунан оттуллан олордохпут чикитинчэ хүрбэкки сылга диэри. Чуонча сыл. Биһи бу туохтан этэй? Нэһилиэк центртан тэйиччи барбыт дии. Ол иһин кыайан туох кэлбэт этэ. Центральный туох. Отопление. Онно 2000 үрдэ кыһыллахха газка холбонон бараммыт. Олох үөрүүбүт үксээн, билигин олох ньаланнык дьабыппа дии. Наһаа сүрдү. Улуус дьаһалтатыгар, баһылыкпытыгар Никита Викторовичка үлэ түргэнник тэтимнээхтик барбытыгар махталбыт муҥура оһо. Браво, Төгүн. Айын кэлбит. Айын кэлбит. Туру бурун. Бу ием буга. Дору Никитична. Үтүө күннэ. Здравствуйте. Эһигини наһаа үчүгдүк ахталлар. Дьон уонна шобатык этэллэр. Ити олохтоохтор кытта эмиэ кэпсэттибит. Ону ким оҕотоҕунуй диэн ыйытар буолаллар. Онон Төрөппүттэриттэн кининник үчүгэй оҕо дииллэр. Оҕо иитиитигэр бэйэҕит педагог буоларгыт быһыытынан иккиэн кэргэҥҥинээн Виктор Касьяновичтыын буоллаҕа дии. Хайдах туох маннык сүрүн кистэлэҥ диэххэ дуу, туох ньымалаах этигитий дуу? Биһиги 1974 сыллаахха холбоспуппут. Уонна папабыт барахсан математика учуутала уонна информатика учуутала этэ. Үлэлииригэр даҕаны, үөрэтэригэр даҕаны барыта сымнаҕас баҕайытык, үчүгэй баҕайытык холкутук оҕолору хаһан да мөхпөттө хайаабат этэ. Оннук наһаа холку үчүгэй киһи этэ. Аҕыс сыллаах үлэҕэ киирбит этэ дьиэ. Ол киирээтин кытта Виктор Касьянович туох бөҕөнү оҥорбута. Кабинетнай кабинетный система киирбиппит онно дьэ кабинет бөҕөнү оҥорбута. Дьэ курдук ити оскуоланы наһаа үчүгэй гына оҥостубуппут уонна сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит. Бу дьиэ биһи 76 сыллаахха киирбиппит. 74 холбоһооппутун кытта кини бу дьиэни тутан киирэн барбыта. Икки сылынан бу дьиэҕэ көһөн киирбиппит. Наһаа үчүгэйдик тутан дьэ уонна ити мас олордон хайаан мин дьоллоох чүөчэбин диибин тоҕо диэтэххэ оттон үс аҥарбыттан араас ыалга иитиллибитим дьонум төрөппүт дьонум арахсаннар Бүлүүгэ Баппаҕайга төрөөбүтүм бэйэм дьиҥнээҕим аҕыс аҥарбыттан Антоновтар диэн ыаллар ыланнар ииттэннэр бу Бэдьиэстээххэ көһөн биэһэн үс сыллаах ахсынньы сүүрбэ күнүгэр көһөн киирбиппит онтон биэһэн түөрт сылтан бу Бэрдьиэстээх орто оскуолатыгар үөрэммитим алта үскэ бүтэрбитим оннук ол сүрдээх үчүгэй туох дьоҥҥо иитиллэммит Саха государственнай университетыгар физмат факультекка үөрэммитим физика отделениетыгар уонна уопсайга олорон үчүгэй баайдык үөрэнэн ол дьоммор кэлэ бара сылдьан оннук уонна кэлээт да үлэлээн барбытым Кировскайга үлэлээбитим онтон 70 сылтан быбырдиэстээн ол үөрэммит оскуолабар кэлэн үлэлээн барбытым биир сыл оройуонугар үлэлэппиттэрэ үс үс сыл сэттэ ый райкомолга икки секретарь үлэлээбитим уонна 77 сылтан 2011 сылга дылы учууталлаабытым ханна да халбарыйбакка эрэ кыра оҕолордоохпун иин диэн атын үлэҕэ ылаары гыммыттарым буолбатаҕым уонна эһээбит биһиэнэ Касьян Касьянович тыы-хотуу тыллаах-өстөөх эппит-тыыммыт киһи туох даҕаны холкуоска биригэдьиириттэн сэбиэт сэбиэккэ кытта депутат үлэһит бөҕө нэһилиэгэр дьаһалтаҕа үлэлээн бөҕө онтон сэриигэ баран өтөрдөн биир сыллаахха баран баран төрдөн алта сыллаахха кэлбитэ уонна эбээбит буолана герой ийэ Эһэ, Мария Николаевна диэн. Эмиэ холку баҕайы, аргыый аҕай саҥарар, үчүгэй баайдык сылдьар, дьэ, наһаа үчүгэй майгылаах. Биһигини, миигин киниитин биирдэ даҕаны сэмэлээби, сэмэлээн мөҕөн этэн саҥарбыта диэн абсолютно суох манна олорон. Оҕолору да оннук эмиэ дьаһайар этэ. Оттон билигин бу үлэлии сылдьар үлэтигэр уонна дьону кытта үлэҕэ Эн бу аҕам киһи быһыытынан холобура уопсайынан салайааччыларга тугу баҕарыаҥ этэй? Дьону кытта хайдах сыһыннаахтаах? Ханнык баҕарар салайааччыга ол бэйэм да оҕобор салайааччы буола сылдьар киһиэхэ баҕам диэн дьону кытта эйэ дэмнээхтик кэпсэтэн, сүбэлээн-амалаан төһө даҕаны куһаҕаны куһаҕаны оҥорбуттарын атыннык дьаһайбыттарын иһин мөҕөн этэн күргүйдээн көбүөлээн буолбакка сүрдээх үчүгэйдик аргыый аҕай туохтаа ити сыыһа оҥорбуккут интигаатын дьэ көннөрүөххүтүн наада гин диэн үчүгэйдик кэпсэтэн ипсэтэн туохтуохтарын наада ол ити киниэхэ оннук баар аҕатыттан да бэрилиннэҕэ дии аҕата туох Тынаһа өйдөөх бэйдээх барытын аргыый аҕай ыһыдьан толорор киһи этэ. Хас биирдии күҥҥү эрэллээхтик көрсөбүт ба. Бүгүн туох эмит үчүгэй буолуо, улахан туох да кыһалҕа үөскээбэтэр ханнык. Уонна оттон кыратык даҕаны биһиги үлэбит үлэлээммит сыалбытын чугаһатыахха диэн. Сыалбытын-сорукпутун. Тоҕо диэтэххинэ, дьаһалта үлэтэ биир күнүнэн оҥоһуллан хаалар үлэ буолбатах. Тохтоло суох үлэ бардаҕына олоххо киирэр. Ол иһин ити баҕардар бу атын оройуоннартан арыый чорбойорбут итиннэ буолуо. Тоҕо диэтэххинэ биһиги туруоруммут сыалбытын элбэх кэм иһигэр чугаһатабыт. Бэлэмнэнии үлэтэ элбэҕи быһаарар дии саныыбын. 13 сылтан үлэлиигин дии. Ити 15-16 сылларга мин холобур үллүк кэмнэрбэр арыы атын маннык халайааччылар бааллар этэ. Били арыы атыннык, атын ньымалаахтык диэн. Онно холобура эн бу халайан халайарыҥ хаддера маннык саҥа сүүрээн курдук киирбит оччолорго дьону халайаргар холу туохха хэддитинааный? Дьон мин өйдөбүлбэр бары үтүө санаалаахтар. Уонна олоххо иһин биир тугу эрэ ситиһиэхтэрин, тугу эрэ үлэлиэхтэрин-хамсыахтарын, бэйэлэрин көрдөрүөхтэрин баҕараллар диэн өйдөбүллээхпин. Биһиги бэйэбит сыалбытын сөпкө туруоруннахпытына, киһи барыта ол ону ситиһэр курдук дьарыктанар. Холобура буллана ол же Манчаары оонньуутун ыларга хас да сыл тухары төхтүрүйэн элбэхтик конкурстарга кыттаммыт төрдүс бэһис төгүлбүтүгэр ити ылар иһитиспиппит. Ол тухары Манчаары оонньуутун, спортивнай оонньуулары бу Горнай улууһугар ыытыахха диэн улуус олохтоохторо, спортсменнара бары онну билэллэр этэ. Ол иһин буоллаҕына холобура ис санааларыттан аһаҕастык баҕардар эппэтэхтэрин үрдүнэ биир кэтэһэллэр уонна онно результат биһи биэриэхтээхпит, онон көмөлөһүөхтээхпит диэн өйдөбүллэрэ күүстээх этэ дии саныыбын. Оттон дьаныардаахтык биһиги улууспут дьоно үлэлииллэрин уонна сыалларын ситиһэллэрин үтүө холобура Дьулустаан Ноговицын дии саныыбын. Таас Боотур. Кини 10 сыл тухары Дыгын оонньуутугар киирсэр. 10 сыл тухары ити сыалы иһитиһэргэ күн аайы дьарыктанар. Оттон уонна ыһыктанан кэбиспэт. Оттон ханнык эрэ түгэҥҥэ киһи тостуон эбитэ буолла холобура. Онтон улуус дьаһалтатын үлэтэ эмиэ инник курдук дии саныыбын холобура. Тостубакка үлэннэн түмсүүлээх буолан биһиги чыпчаалга баран иһиэхтээхпит.